Conocido como el gigante amable del cielo, déjenme mostrarles por qué el beluga es uno de los aviones más raros y maravillosos que existen. Parece una ballena sonriente con alas, y adivinen qué, está diseñado para transportar cargas enormes. Estamos hablando de partes de otros aviones, incluso helicópteros. ¿Alguna vez han visto un avión con una frente que se abre como un dispensador gigante de pez? Es como la mejor camioneta de reparto de alto vuelo. Este grandote es poderoso e increíblemente importante. Vuela por todo el mundo, asegurándose de que las cosas grandes lleguen a donde tienen que llegar. Así que la próxima vez que vean esta ballena del aire, recuerden que no solo es linda, también es uno de los aviones más geniales y trabajadores que existen.